киһеннен бу эфирге сахасыр информационный бери күнүтүмүк түртө хардын көрөгөт студияга Лилия Варовская үлелебин маңнай бери сүрүн чахаттын билсин. Нам катарыгар халан содугун тууратарга барыт түнөн көмөс алганар билген усурай бит сооларын чөлөгөр түхери үлелере сагаланылар. Күн багаһа бүлүү районугар муз каран эбе утун тахама норма таханан үрдээте. Сақасырын үрдінен бүтін Россия тағы терроризм ұтыры өретілер ұтылалар. Өксекүлі әксаятын сүгір таттылы ұғын жоқ соған орта сколатын коллектива онын оғылары саңа скола тұтыларын тұрсалар. Кейін көріп қаса көңі кеген көңілі соқтырары бейектері қомыйдылар. Илдархан намыңы қатырып, маймағын елеген олықта оқтыра оларыр. Бұстақ бұныр ғарсырытта. Кығылғалақ жон саналарын ехетті, жон оларыр ағыр ұслобиятын білісті. Қатыры күтік күрджағыға Данил Пахомов қысыл жану ұрасқалла бұд жетін көрді. Салғы Максима Мосафатынан история онына сударыстығынна стүмелігер. Үксаллах бұғы майғақы мұхиетін мұнняған ұтты. Манды министерстве салаятшылара тұстақ органнар ұлыс бұғалықтыра күтінгілер. Улучшить он на кастане чикит, да, окурдок по Джон Джиллен, он роллер строй материальный, который не подписывает, он имеет ханавар чептехтурусу, он пьет и на оператора, окурдок он не хлеб, холбан, улучшка бил оператора Вабулана, бил он на камерфермут, кинер строй материальный, по бедра комиссия, вылевит трекенне, чептехтурусу. Нам қатырыгар халан садулын туаратарға барыт түнен көмес алғанар, нелекке білген бұстақ кемгалар дұрпуын қатыры қасқолатыға әртерілен тұрар. Білген ұл сұрай бұт соларын чөлігер түхері үлелері сағаланылар, күтінде әби, техника, қаздатонна, ұрасу, сылас, таңасап, ас өл келе тұрар. Сақасырын бұй хатшылар ұқсаллағы бұғы мәңгі министерстеветін күтті, гуманитарный көмені олықтылылар. Месетігер қазда койкала, медицина пуннара үлелі әтілер. Хамы бүтәгенен дем угабар бүтәулуттын бүтәгенен манна келбитим эвакуацияланын үс час көрдүн төккө. Онно уже келер бер деревне жана барта кирен олорлар эт. Онтон оннотон дем уты түһен бәһә ката җибер комутум. Атак бу временне пумутор буллана билин дагыны җилерен чакай жоннор. Баллар. Нехиле кулаканың ары бар манна. Онытым манна үлебетінен көмілігейін күнай келебет. Намыңа бұл күтшілақ, оны бір келім сударыстының эксаменлер бұл жағыр ұтылықтара білеті әнеттеққа ұлысқа өрәқтерілтелер әме ұға бар бұттыра. Ордық маймаға скола сада, қатыры күхуяна оңна сколатта, көбекен хуяна етенне фрунзана скола садым сағаля біте. Білген өрәқ министерстеветі құрымнену ағар сылғы чөлігер түхелілері ұтылықтыра. Онтан қалан ұтығарым сағаля бітілілері оларығыр сайынғы лағырдыры тәрі Уға барбыт қатырық маймағалық тоқтырғыр жүкусы ғаларар бірді дұлақтыры көмілі әлілер. Гуманитарны көміні агро-университетке бағаңгеттен қатырыққа ұдан әлілер. Сихилі кәлі сүжеттен білсін. Күн кейде көміскес, айы кейде ағынығыз ден әтсі олыққа жин көстер. Қатырық маймаға атамай бөйелектірін қығалғаларын тенге үллестен, жекузке жона агро-университетке дағаға күніз үс часкетерілі біт көмі пуғынын анын саппаттыр. Қордылық тақтырын халбақты кәлілер, тәрілтелер кәлілер, оғыс аттыры мен халбақ кәлілер, таңа сағалалар, асағалалар, әм-том, бұтовой химия, барқын бар болақ кетті білген. Жомуд қаджақ жүйелеліктен тұқсызықтырдың оны күджалап, ұл бұтаны кер. Мұстағу қатырық олық тақтырын соғытта, үксатта үгілітті. Хотол сірге тұрар бөйелек жонам, көміл ұстарын сұрақ қоту істелдерім. Арай 1962 сылаққа қалан ұлда қалый бұта әрері, маңнық тоғы сұрай бұтын өйді әветтір. Оның бұсырыға соғыян өмірен түгіннәрін әрі әттес келеп біттір. Дуақ балдыры оның тұрбұтынан қалбыт.
он это бегал уин брарга типом поларин кштехдевут, он это был корот территориен бедилен жандроме пишкеме боларгатер инравут, был беги андас хатерик режем бота, хатерик атамат жем участок пар, он на меймага жем мен хилек пар, он был иш деревняга. Кемепунун арьерга агроуниверситет бир кеңес коун туран бербит. Онан преподавателлер туах кыйрынан көмөлөйөктөрө. Материальный помощь будет на так хочу кому я не ребит, дико у хочу на кому легко так бит, у на еще не было на десант терьеры хотя бы, ребенок где келер суббота баскетняга инструментах техника вахтах всех бит, у на там так сам администрации тут где-то не надо на улелен кому легко преподавать. У обсе башимы агроуниверситет студенты ен тух кельбитин сулуллар байллар. Мы будем багахана уттан. Жонга комле херкедиенге жон. Четтар манда келен комле хоккутун хеб гомойтарны помышка. Өлүйөне эбе халааннан үгүз ножоокете билибит нам жонун атын да делилделер үйүр саналактыр. Азида Алексеева салаячылах дорубияны бөөргөтөр кийин он кийини сыңятарга эреннердем. Онтон селлиги эмтир ого санаториям ага он местяга огону көрөргө мектелети. Хатырык маймага жонугар көмө салганыр. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Чукускай. Калан утугарем сагалябиттерге Джон Юксюн бытовой маллары асуэл утуяр таңаз газ плиткалары онна таңаз сапилджан туттарар. Яғай волонтердер көмелерімен 2 тонна тахаға сылеохмаға онна 3 тонна намылғы ғырайна бұта. Сантавын кем бағалақ көмені кейін Корат Курошов улыстатын хүрбетер 100 жетігер 200 бәхес кабинетті ғасырды 10 частан кейхі алтаға дере туттары қысып. Яхаманы тутуллар ас вел у бул киги аммагнай туттар маллара гигиеническай утуяр таңас сап онотон этихмин багарабын билген бу халан утугар эмчалаби жоңго улус нада жерлерин жерлерден ухчедилер помпалар онотон арас бу курдарга пушкалар ген надлар онотон түгөндөн тоханамын сагам херин лохтоктордун рехмин багарабын бу мандык бул бутту белтага тура турбакка бары кимен хайынды. Онтон күн бағаға бүлі ройонығыр мұз қара нәбе отын тағаман норма тағанан үрден. Өрес ұңғыр бар қалба кін әлегір оны старавата фучастығар. Мәне тенге корыт нефте база тұғар солу ұыл бұта білі біде. Мәнен сеттерінің салақ бұғымайға оперативна инстаба, лұс жағалтата балығын яны кетір. Онтон бүгін жақылсқай корыттан анан бұйға чәстерәтші оперативнай бөліға біртілі өтінен келен балығын яны білістілер. Бүлі бәға күхіл сұйыр бөліген анынан мұз қарыта барын білетілер. Эти хары устата 30 километр усталах, которые калибритигер, кыгыл сыйрандыгар турар Улхан Плас ровно ультурьян устан барда, бирген билүү коракка утахама 900-900 сантиметр, эти каралан час, икили часка 400 сантиметр, 500 сантиметр эбилде турар. Антон, кетен коробитнен, кетен каренген коробитнен, кары муха, Кратк устарин кадуют, бреден кадуют, он нам ближин, бете бременетен, бременетен кельдане рус карыг муха бариджан дуют. Сакасиринирдинен битин расиятага терроризма утаравиретилери толлалар. Тустахтере хенгек салах бахимайги издела министерстюлера уан разгвардия каттастлар. Бирманды көретекен корыт бастықы нөмерді ағас қолатығар болан аста, манна барды үш-сүйс өренетші онна оғы күтінна. Өріқақ салақ түгенге түгі ғыны қанадатын қаталатылар, психологическай бәлем болу, тұргу түгін астылар етенне суғал суыспалар күтті сібәе өреттілер. Учениялар бігеға сылынықсын, саас көхін болалар, ол күрдік бұл саас кү өрекқа бігеге үш жайыны бірбек кәләті бет, бастықы жайы бұғытынан салақ жандар оскола асабат үйілері, екіхінен взрывной устройство, оның үшіхінен бағар бол бұтын ден. Өрек үшедігі аста, 200 бүйін сәтті ғықытынна, 10 сәтті ұчуытал әме, оның офсайынан бары эвакуацияланан, әтәңгі әт Тарин оголорун барларын бұйғаты бұд, оның оттан өрек бүтішедегі аста ден сан алыйын. Террористер жайыларғар бәлем болуға өрек республика үрдінен 9 тарелтағы оны ұлыс айы бірде сколағы ғытылынна. Бүлесі негартустақ тарайыны сұнтардағы технологический колледж көтерейділер.
Барлахан Бланана Никитерис Сарсарда Юреху Лекамигаре Бьектерге Этен Кира Сататалар. Колледж Салтата Бахары Лахджайитан, он на туган нахтерилтелер Тюрген Туттуларан Тюмигер, Кутта Лахджайитах Сабата. Табин Кен Бьека, это учение Волан Бара Долгий Артут. А так, учение Бьи Белям Мит, Бара Инструктаж Белялер, алгоритм действий от охранников, Юренячелерга, Вилятергадлбар Белялер, Ким Хаддах действует Дохтагай. Минханавар инник учение Волара Ишугай, Этергадл Оголар, Эддеттен Юренен, Бартуяр Белям Хаджаллерн Курдук. Инник случай Дарбол Баттарн Ишугай Болата. Алексей Кулаковский, Оксикулях, Оксиятин, Сигарта, Талухун, Джохсон, Ортосковатин, Джейта, Карбах, Труктаган, Ансабуллан, Буэрех, Тилан, Олар, Бесрин, Нюринен, Тимиктен, Реллер. Коллектив Олар, Терепитер, Лус, Руячи, Блюйдех, Бесрин, Нитинен, Сангаскола, Тутуларен, Турорсаллар, Жанна Бурмистрова, Салгир. Кулупонна жахалтан үхеттерен кыхалғаттан кыхарыян осколы орты онны үрдікі сүйектере бұл үйрек жылын нұрот айымнитын жетігер үйренен түміктен әрелер. Төхедағаны коллектив бейкін күйінен үйрегі тәрергінан уларыттар тәләріттер, жия осколаға сатамнита суығы өтен кыырағаға кыбычығына уруғы ғытыға бәй-бәйіға мәйдәк болуыға барыта қарақдалығар. Улетин методин хвилян, он на блео олоручу гастикал налар болнан, он до кордора утто. Петр Сергеевич оскола уян састах түйет оғытын бұлгучу манна үйереттерер бағалақ саңа скола жәнді еғар әрелләк боллағына атын саналақтары әмие бағалар. Туту барғыта беленгіте иерен сарын болан төрөппіттер оғыларын атын осколаға үйереттері ғытықтыра ден жаққаны әмие бар. Мантан чугас, ага, тергі курдук. Он на эльбеха о бареден, он на куттанабын, бэм. Он на барбаттар боллар, бе скола вот сайда это, он на джахсон ортоскола там, он эстиго от эдев курдук, та? Ага, эльбеха юрнече бар болатан. Ханга скола тут улнана бе хами эльбеха юрнече келеде. Алын сүйек кластер үйректері ұйян жетігер барар. Крачанлар сынеланға сүйірер, көтер, оңюр сірдері суығынан, кығын ұстата тұғынлары бұрдары қайтыр бұджон қаллан сылыян тағыржаны бұл жағылар. Сыл күрдік маңнық үлелен кәлбі тұчуталылар барыта орын оңнығар түйерігер бағараллар. Тымны, кырағас, проблема әлбәк. Ханга оскола бут тутулута бо эксикуляр лексей сүз бөгөн сыллага юбилейгер бланыгар кирен турар. Онон эки тыгынча үрбәтте сылга беги саңа юрак жылыгар тоха кирек биттен ханга биекка здание бутыр үрне кирек биттен эрене бит. Ирасана олоққы кирен нехилек эргиер кийне эксикуляр лексеятын сүгер жоқсоғын орто сколата улу кии сүз бөгөн сылын көрсе саңа желеннер қанлык. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Татта. Бирынан үйрек қатуттарсы сағаланы Арктикатағы агроуниверситетка бұйыл бюджеттен үбіленер хәтті хүйс бұйған төт местаға бүтіргенлері лықтыра. Вантан бағайыр үксе олы бәтір алты хүйстен тақсатта үрдік үйрек қабағалағы болуға. Білген Арктикатағы университетка бұйғынтан тақсас тоқс қолынан ты қайстотын специалистерін білемнелер, олы хегер бұйылғытта нөктемне оғысалаға техник-механика тақайыр болуқтыра. Оны тағынан тұсылақ местеға лыға кәккілір екерен саңа бұлғынынан документ өртімектері. Тұсылақ өреққа бұйыққа сөз онағыз месте көрілен тұрар, бұйыл өхелге өрек жылығар. Оны болағына работодател портал нөңі керер. Кирен тох предложение қалларар беге үйерек бетігер. Онтон абитуриен кирен олонна ме бәдін госуслугатынан кирен нөңі қолыбыра талар, онна ме заявкатын қалларар. Салғы мен тұрут ити әтилері бардың көрер. Онтон беге бұ приемне қамығыя уже игытын бербек келен, ирдебілін бардың көрі Ұмайын хүрбе күнігер травматолог бұрастыр Иделя Абрахниттарын білетелілер. Ол күрдік сақа сүренірбілен сұғытоқ травматологиска кейін республикатағы кес мемірді ақбалығыға бар. Манна ғолону ортопедия, онан ұропка білілер травмпункт, поликлиника салаты үлелер. Ғолону ортопедиска салатыгар барыта отут койка бар. Манна барытағыз бұрас, 12 сестері, онна 12 санитарка үлелер. Білетер болу қатустақ салаға бұланна мұт пациенттер сыталылар. Педиатрическое травматологическое отделение
и катеринчалта лахалбута. Основной сила хорда ден сюхирулары немтехендины тачулорта бачангадла. Очулорка, конечно, эндопротез агаяхтурулары тасулга сюс и кисюс кативирин барбалата. А блигим была она уже в катеринчалта бетюет сулга был. Кинкора Касакону кэхэн кэнгэлэ соқтурар объекттэрэ хомэйдулар. Жылком сервис тэрэлтэтэ тимир гараштары, киосктары уана лаппалары тейтэлэдэ. Округ тустах объекттэр сүрінэн кёхтэлэн турбата и тити уана уатсэдэмэ ахарсэдэрэнэн турбуттэрэ билінне. Объекттэрэ аналыстыра апстаян категориттэлэр билетир боллаққа. Аспыт сылга октябрьскэ округтэн 200-тэн тахса регистрациэтэ соқ гараштары хомэйбуттэрэ. Мы бегали трогать на Стадухина, гараж тревостых идет, незаконно установленные по заявке управы. Манна вывоз тамбара мы дают, штрафстоянку вот идет, жилком сервис, он находится на окружном шоссе. Хахайтер, гараж на лахтарам бахара, был лахтана бега калеллер, лист учета лаллар, оконна касавараллар по базовому переулку, дом 4. Он расчет доктора, расходы на транспортировку и на хранение. После этого, после оплаты собственниц бега кален, ол квитанцыны көлерім барын бәтін своими силами гарағынылар. Азия олары спортивные нюлар галты онтан тақса тылбашы түлелияға. Ол күрдіктер әйінлері тылбастырға тұттүет кеге арылладшы тылбашыққа тұттүйкке кеген ұлылар. Специалисты рекей устатан ал собеседование астылар, білген аккредитация ұлылар. Онтан сұрғынан тылбасы үлеті өмейін 15 күніттен сағаламыда манна ХИФУ Тасдайды филологиятын институтуттан түйет тылбашы үлелер. Усалдан Лугар Джахтар Хамсахана Терелибите Сюссала, Бучахшана Лус Тюмелин Ульхете, Архиптам Бубутгар Логоран, Лус Джахталлара, Юэлер, Юктеллер, Нендин Трехинге, Ройон, Кехтех, Далбархату Терам Гоннулар. Трехин Тембирделя, Майал Малакотин Сардатар. Гамин Буан Роскунюгар, Тухичет Русусир Бетюит Салака, Николай Акуимов, Ведитнен, Ройон Джахталлара, Бастакумун Джахтар Гритим Сендер, Олмун Джахтар Гритим Тересахта, Параскови Мигалкина Упита. Устунан жақталлар қамсағындарын бастықа салай әчетінен аламыда. Онтын ала сүйіз түгірік салағын түмсүйіні салай бүт жақталлары бүт әрәйінге ақтан санаан астылар. Оған сәтті салғыстарды салай бүт еліне көйімі тұрысы бүт түйін қалғылары күн бүгінгі жері тоғастауға білетінді. Сыргар, сына үрдәхіне, арғы қарсы оқ атылағына бара тұрара, оннантон бұ әлбәқ оғылағы елерге кенеме сүрдәғін тұрасын, көме оңғыл оқтағын әппетебіт, оннантон білігін бігеқа дойды бұд, онна сақыбыт сирін президентнара әлбәқ оғылағы елерге сүрді, үшігей ұлақан көмен оңғыр бұттарғар біеге жақталлар мақтанабыт. Выставкаға Парасковия Мигалкина олығын білет өгеннеріттен ұлыс түмелі сырдатты. Бұрғын жақталдарын жүзіктен талылдан делегат болып бірдағы. Бұл бұл көрімін маңына келі бұл тұрар, едерген бұғатын бұл тұрар. Құтылыр кені бұл сеттер сасынан бұл. Оның ате түкіске данысынан құпке сүрдігітін тұрынан сүрдігі сұраққа кені едерген қартысқа да. Тәрәхінгі мұстығыттар Орион ғон бір чулу жақталырын театрализованды жүхі үйге көрін сөқтілер мақтайдылар. Тәңгі күтталыр ұрду санандылар. Бұл бүгін үйамайын онағыз күнігер анамын ол сағына Орион мұт ғон бір чулу жақталырын обарахан көрлердің. Мен Парасковия Василевна Мигалкина обарахан орғын толырдың. Улус жақталлар қамсағына тәрілебітінен барығытын әғардәлебін, онына улусқа ғыдылар апшестеріне үліға активнай күттіңі олар күдігер ұнарадың. Оның күн бүгінігі жері әржондуын сәргестіғе жақталлар бұд улус сайдарғар бәлерін қылаттырын келдерсі сылдалы. Аялмалы көзім Петр Гүні Владимир Капырын ұсалды. Дача сезона сағаланнан оғырсу, тыква, онын астурция, гладиолус күрдік себеккелер Арктикатаға агротехнологическа университет үйіндерер. Күнеде арысадылары опыттақ агрономнар көрелілер істелілер сезонға сөпті бәхіндерен үйінәйлері күхіналардан сағала бұттыра. Білген барыта бейханча тыхынча себекке, онын хүрбетча тыхынча ғыру тағаналар тұлар, арысадылар сыналары аутут салковайттан сағаланалылар, ғырабытта икемі салковайға тенгенелер. Бұл кафедра агрономия химия білелейбіт.
кафедра преподавателя доценнер, ты хайстотен билимин кандидаттера. Он на бу студеннер, студеннер быть манна практикаларын, он на практическое лабораторное занятие ларына галлар. Он на бу теплица сылынай манник, ну, саңардыны келлеревит. Быйыл хаңардаммыт подвесной горшок тарга ампельный петуниялары и тайдал ден сортах петуниялары олардан быха холан сүйс подвесной горшок олаттывыт. Мирный район Гарджек, Эрген Салагаран Аллах, Рас, Трехеннер, Сылус, Татайт, Лаллар. Алкурдук Букеннерге, Уоник, Кизек, Эрген, Бескай, Скалах, Эй, Толку, Йоню, Тугаркатан, Лаллар. Третьер, Телеринен, Маннакон, Юллар, Терии, Джек, Эрген, Бриеметин, Кохтех, Тикуна, Бирга, Атара, Гарту, Гуланар. Он на Нюгес Пухитинан, Тустах, Трехенни, Сылай, Итарга, Багарин, Лаллар. Буквиска воллаганен арас интригене бу простор берилер семьялар жекеркеттерге онну киндер эпеттилер бу тарахмитигер 12 ыл кыттахжаллар минеттен Чернышевскайдан эгин сүрдөк көктөк деп келеннер үйрөкөтө кыттахжаллар күнүтүмүктүр сонун мотетиннинг салгы семси рубриканы көрөргөтүгөрүн арабын көрсөк кадири. Үтө күн болду. Арганылык көмөлөрө Украинага барбалыгынны кыратык эре догор көтөркөх тактикка Украина төттөн. Эренинлибит эти көмөлөрө хитети бекке турарыгы Украина баяннайдара эти көмөнү көрөлүкпит жомму тибет сорок бригадалар түр донора бурган катчылын роботтен бедере билинмиттер. Зеленский эми онну курдук бу гвардиян ден кагыкка билинмит. Кине Россия армията Харьков теки 5-10 километр хагарыйда денеппит. Маны токтоторго ПВО системете 4 түгүл элбен нада дебит, онна 130 F-16 истребитель нада дебит. Үгөс курдук тиягар дери уһуннук кирсерге беленмиттен тоголабыт, оларын арганга халаятчылар серии бүтөн багараллар денкини ахастык этен турар. Акары байбалыгын алакпыт дебит, бу Зеленский бир курдук Россия кайтары дендер эми арганалар куттаналлар үһү. Иккис курдук аны Украина кайтары неме багарбаттыры. Ити Зеленский айтылдыра. Онон бу Европ адинден аражияга бир-биллер көрткөстөр кихи арганылар Зеленскийге эйлихиге бар ден турурсалар ден аяктаппыт. Бу кихи киме биллибет, онон чакчы үгө түйрүү бар быйлак. Эбитин Зеленский бу ымыйын хүлбөкүнүгөр бүгүн болоу мочөтө бүтүяктак, Путин кытайга кылдын типа пруху болгомтогу тутабыт, бу президент легитимней ду суокту дегенге Украина бэта бахарыктах тенетте. Тога детакка багар ити илий баттан баран эйлеспиппиккенне, канныг эмит саңа политик келем баран ити сөбүлихини билинмеппит, илий баттыр браба хуугата детагана жа чоак айдак болобуттен бу простак сенсөп. Жа ити тугуй. Билерге кудук быйыл быбар болуоктаата Украинага, ону баяннай балыгыннан сылтананнар оңорботоктору, арада туспа хукуанылмыта, баяннай балыгынна кемигар быбар болбатте. Оларен, конституциялар ити туһунан арадага сыганнаак балыгынна бар эбит. Президент туһунан тугулу хорий батактар. Көннөрө хукуунан жиңер уттук конституцияны, конституция туура балыгыннатынан жиңер уларды уктаакын, ол ийин ити юристтер кайдак баара типа пуруу ийгектерин сөп. Зеленский легитимнее суукта диян туран калектерин сөп. Хаатар конституционный суттаргар ыйтыгытаннар маны быхара гахолонма токтор. Онан кемекаллагана жа кимнин кепсете биткен вопроста акпыт, Зеленский билигин бел Макрон киллер бит били олимпийской эйлехи диен этидин олимпиада кемигер херин токтоту кадиени ылмаппын диен бэтэтэн турар. Ол дэхин болу аргангылар михана бар Зеленскийттен хылэнер эллер. Ити тухунан бэчэта ақтаққа страка бұйхынан ағық көхіп, бу били The Economist тен хурналга итине манны хурибуттар. Украинистер Зеленскийтен хилайбыттар дебиттер. Урукку комигы кытта бу Украина таптала любовный роман ден учылып биттер. Уостан эрэр үхү. Джон эрэлэ бир хылыгар, хыл ийгар хэтту 15 бұрхынтан хүббет оғыс эрэ бұрхынга дере таңнары хаккарабыт. Онан жа легитимная хуақ кілі Зеленский қайдақ боларын халгы билен көрен хияқ бит. Аныгыски бериге көрсі оққа дере. Хақа болан сандарын.